Okay. Lala. Word for today is part of the body. English. English. Okay, part of the body. Litrang. Ears? Hindi. Lagay Hindi. gani no. Ears? Hindi. Giahak ng lagay. Head? Hindi. Circa? Head? Hindi. Part of the body. English. Cha. Hair? No. El gani no. Sure? Dili? So sure. Yes, sure. Oh, yeah. Lagay? Lagay. Nose? No. Il gani. Lips? No. Sure? Yeah. No. No. Ngipin? No. English only. English only. Eyes? No. Il gani no. Lips? No. Di day. Eyebrow? Hala. No. Il gani kisugod no. Part of the body no. Part Yeah. of the body. Yeah. Shoulder? No. Il lagi il. Head? Shoulder? In... Nasa sulod sa body. Wala siya gawa. Salud. Nasalud-salud sa lawas. Bone? Il lagi il. Lagay. Hindi. Lagi. Hindi ay. Nari nasa salud sa lawas na lagay. Part of the body. Kalamunggay? English only. Blood? Sa kumata No. oh. Basa sa kumata. Aircon? No. Aircon. Na. Part of the body, aircon. Nabay aircon ng tuglawas. Start with letter L. Lali lulu. La? Oh, hindi. Lo? Hindi. Los. Hindi. Lugol? Lali lulu. Okay, part of the body. Panghanlit tanan. Huwag ka kabalo. Kuan? Diri sa side. Lubot? Inside sa itong body. Lubot? Lubot? Anggap. Lubot? Dili. Lali lulu. Buko? Ako lang. Hala, hapit na. English only. Buko English Hapit na. only. Sulod sa lawas. Lali lulu. Buko kuno hapit no. Sana sulod. Botilya? Sulod sa Botilya. lawas. Nabay, bitili itong lawas. Hindi masulod sa kong lawas. Panghanlit tanan. English. Panghanlit tanan. Nasa akong lawas? Oo, sulod. Eyebrow, hair? Nasa sulod diri. Nasa lawas. Part din diri. Ako na lang. Totoy? Hindi. Nasa sulod. Ako na lang. Dala? L, start with letter L lagi. La. Heart? La. No. L gani, no. Li. La? Lahat? Li. Lahat ka Ako. karon. Sa? Ako han. L. Length? Taka lang, apa din na. Lib. Okay, Liba? Libang? dili. Tai? Lib. Lib. Okay, Lib. Kung sa English sa atay. Ha? Kung sa English sa atay. Atay. Tai. Lib. Tatay. Sa English sa atay. Living? Liver? Liver. Waka ka English sa atay. Wala. Amo de.